Iri bilang bos. Hai guys, welcome back to my channel. Di video kali ini aku mau rekomendasikan filter Instagram. Kali ini tuh filternya filter efek suara ketawa iri bilang bos. Nah, buat teman-teman yang penasaran kayak gimana filternya, langsung aja kita masuk ke videonya. Nah, di sini aku udah masuk ke menu kamera Instagram. Jadi sini aku udah simpan filternya, langsung bakal aku kasih contoh. Nah, ini dia contoh filternya. Jadi warna filternya tuh seperti ini. Di sini tuh banyak pilihan ya. Sini ada angka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sampai 8. Jadi masing-masing angkanya ini tuh terdapat kalimat yang berbeda-beda gitu. Jadi ada tulisannya. Dan seperti biasa, kalau kalian pengen merekam, kalian tinggal klik aja gambar stikernya, kalian tahan lama. Jadi filternya itu seperti ini. Ini ada tulisannya gitu. Dan ini dia hasil contoh video rekaman dari filter ini. Iri bilang bos. Dan untuk filternya ini tuh dari akun Instagramnya Kolaborasi Kopi dengan nama filter iri bilang bos. Jadi buat teman-teman yang pengen mendapatkan filternya, langsung cek aja akun Instagramnya Kolaborasi Kopi. Jadi kita lihat selengkapnya dari akun ini. Nah, jadi ini dia konten kreator filternya. Kalau kalian pengen cari filternya, kalian klik yang gambar stiker, terus kalian scroll aja sampai dapat nama filternya. Nah, jadi ini dia. Di sini kalian bisa langsung cobain filter ini atau mau langsung disimpan ke Instastory kalian. Kalau kalian pengen simpan ke Instastory, tinggal klik yang gambar panah ke bawah. Oke guys, mungkin segitu dulu rekomendasi filter Instagram dari saya. Semoga kalian suka sama videonya. Kalau kalian suka sama videonya, jangan lupa tekan tombol like, comment, and subscribe. See you next video, bye.